Let's go before God in prayer. And let's thank Him for just our moment of being and our moment of life that He graciously gives us each and every day. Tātou talo. O mātou patipatia le taiao matali faafatueleele le tua o lau faasoa. O le ola pe na maua sa ngai nei mātou le mailoa taiao e mamoi manu ai lo tu avanoa pe le avanoa ina ia fiafia mai mala. Sa mātou ulima ma mafuta ai wafe moe I mātou le malanga le maliu maleoti. E le tu whaamonga, e le tu whaamonga le ola ma le malosi. E iei foi I tu la pe na whamai la le whai launga. E I foi I mātou. Na ngona I foi le tua. Le lavatio na tau ave le soifua ma le ola. O na mātou mapu ma malolo ai lea. Ao le mātou wanganga vivi I le nei tahe au. I le fesuia inga o le nei lalo langi. Ai mesio le si o manga lo mātou soifua ma olai. E le suia lava lo walofa. E wha vau pēa lau tausinga. E wha mauni pēa lau faasoa. O le ala le tu o mātou wheiloa I fiafia I luma o nuu ai leo tua.